Chorilam RD Block ni bising khop jaknai Rongmala Kamini Robi Debborma tai Orbindu Debbormani rabar bagan khamai thapla chawi thangha borok o rabar bagan baise borokni nukhung khai tonglaimani tai bwsabuti rokno porirui tongjamani samung sitra tangnai rok hordi borokni o rabar bagan no soksai klangkha hnai koksil chakha o rabar bagan malik rok tabuk borok koktuma thumnai rokni bwskango phainai haste phangnai thani chuba chuda manno hnai koikha video report Chumui TV Tonglaimani sini mama Robi bai sung yang kesengora ari tonglaimani ta kau bagan tabu sabjani honi buba tindara hoka kun semia sung kisa para hasal kami hasal sung semia ko jaga phainuk paika petrol botolok khita jaro nok paika amko soison norke petrol botol to oro jebebe o petrol odek dajak gabo to oron soka borok semena petrol oron theken mano ukor diklo eke yang bebeng no area tahu kamu tamu kya petrol botol to area mano ke bai walai mongrok to to aba hairo na sini kuno masung me abo sini walai mongkri gangke mo hake kwacha rok norke phaine bagan khamsa ronok paika ang to noko thui dongko yang oro tebar khani rok de yang sini srai rong no phaine ro nok pakya borok no orok hor buthari aku bese borok sungno noko thang sei ya apre sung sai mane sung phaine diko obostha halma hoita nin ke koikani ro khamka ani 10 kanir modhe ani komse kom 6 kanir modhe to an thang nan bo asero khamka ta na ombanya sajak to te ku chu bai kriani ani te kun lahar kriani oman chol yo yang marani ani kunu kri mono ani ani samani jaga nin mongke ani mung orbini da broma kami ke kami rongla sungno kana bo bai kedo bagan ke bori mura rps tinta rabar boot nini aya ko je nongmani petrol botol omban je sokikla na borok mobile sokan hang ma wasuka mo petrol botol to jeto bagan khamjak se gana se omno man hongka ba eke mobile sokan khan ma wasuka petrol botol jeto lama gana saman hongka bagan gana omano sungmo tini fain ma paketa petrol botol omang khata na or ma khai gangke nang tabo samni thani rok kisar nisa soba sorok da san ang soba mani to ang ka ko khina san jong tabo ang raja sarkar ba kendri sini edisi sarkar thani na bisi bele abedan khayo ande kun lama kre ang thang sai thani mo ban yang sulse jong anamo bar master sanang robor rase jong ang sala bosrok sit phanyani ni phaimi bani ko baksang bunyo bagan bu kisa rojak ba to kan ani phayo phaima to ani bagan phaya hono ani songo sojoro phaita bosrok bagan kham kana darani ni bagan kani oro 15-20 kani moton tango engke bufang kawono 700 moton engke bo kocha digi rok kham kana sairok mali aso bagan to sing to sai to maya me podorna ekdum ko buro dorna tinta rokra sokba kya bu sungu saimia emni nong no bagan je ko bagan tongmani nong mo main road rok lama gana rok na main road ba kisa salo na ngangke sok samani hingke bo hakirok ko sok saman ke to singoro petrol botol bo mangkha hingke petrol botol mamon pore to sing ko bagan to bebang khamba kya ke sing tabuk tam ke sanai ba sarkar ni edisi sarkar ba rai sarkar suba kha hingka ka singno belai kaham tai ko hingka ko kisah besarok marak lihat puran da khamba ke pura khamba ke na yani total ses an pura nin logini ko nin kan gini tongai rok ni bong ke khada khamba ke bong ni bo khamka bong ke kombes khamka ta nin ke puran khamba ke puran khamba ke mo bo andar kolai mo rabot boot kolai na hingke nang oro omo banyo songsar soli tong mo bai songsar soli tongang omo banyo nini family rok omo banyo soli ba busabuti pori os banyo rabot bagno ba yang soli tongta kono ps rok abrok khakla jali kitaro khalimal khalaya ko gangke nang tabo samni thani rok mano khamani dikhalte kisim bisa rok soba sunang ma haja yang soba sunang raja sarkar thani ba edi sarkar thani ang soba sunaita am haken na na ma bufang rok ke belen da khamka bufang to ko khamna ita bolong so kham ko ba abu tabu to soikor mas ni bolai karai jak ba pura bufang bolai tola ba tabu to horba khamna imble o kamini mung khatamo bo kam sin da motor rong lan
Mo to rongmala ni ko no. Rabat bud ar PS ta. PS Bor kalau murata rabat bud ke. Engke konong poncet ke borsa Ponce rongmala. rong malah kalau na PS ke bisa monjo PS ke bisram gonjo. Dakar